Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yekia Melononel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini teman-teman, ada ondel-ondel bocil kabur dicariin emaknya teman-teman. Dia takut disunat teman-teman. Haha, kocak bener ini si ondel-ondel. Pada penasaran pancis, lihat aja nih videonya. Teman-teman, ayah tadi lagi di dalam teman-teman, lagi makan siang. Dengar suara ondel-ondel. Yaudah ayo keluar rumah aja. Nah pas bener pan, no di gang sono no ada ondel-ondel teman-teman. Kita suruh kemarinya, kita ajakin makan siang ya, ajakin makan siang, kita ajakin joget teman-teman. Ntar kita sawer. Tapi teman-teman, ono kayaknya ondel-ondel lagi bingung ya, nengok kanan kiri, muter-muter. Kita tanyain dulu ya teman-teman. Nopan lama bener, jalan kesininya aja lama. Ayo tungguin di mari. Aduh, ayo ngopi dulu apa nih ya? Aduh po, lama bener dah di mari. Emang iya bener teman-teman, kayaknya lagi kebingungan noh. Noh, dia teriak-teriak apa ya teman-teman ya? Hah, nyari gentong? Lah kagak ada di mari gentong. Mbak, kita tanyain aja ya teman-teman. Mbak, nyari gentong Pak, bakal apaan? Entong. Oh, entong. Ayo kira empok nyari gentong. Tong, tong, tong. Gimana sih tong? Gentong sama baba ya, ya ampun. Wah, kenapa sih Pak? Ngarang bingung sini nih, sabar nih. Sini Pak, sini ayo kasih duit Pak. Ini. Ayo joget aja udah disawer. Iya nih. Aduh, makasih ya, Nah, Po. seneng pan kalau dikasih duit. Ayo bingung Po, ayo nyari si entong ini. Aduh, Entong. mau disunat sama babanya. Oh, mau Iya, disunat. udah ditungguin sama babenya, sama Pak Mantri. Iya. Ya ampun, dia malah ngabur Po. Kabur Ya, iya. dia. Ayo suruh nyariin Po yang bener dia. Lah kemarinan ayo ketemu dia pengen ke mall, kok tahu-tahu sekarang Waduh, disunat. Iya, pengen disunat Po. Biasanya pan kabur kayak ngumpetnya cuma di kandang ayam Po. Ini mah kagak ada. Oh ya Aduh. Allah. Ayo malah disawer lagi. Kayaknya pas kemarin larinya ke sono Po. Iya, makanya cariin apa Po? Aduh. Ya aduh, ayah lagi makan siang Po. Aduh, aduh, ayo, Po. Lagi dinner ini. Iya, dinner, breakfast kali. Apa ya makan siang? Aduh, ayo puyeng nih Po. Aduh, sampai muter-muter pala ayo puyeng banget nih Po. Aduh, ya ampun pergi. Ya udah sabar Po, ntar dia balik dia. Iya, bukan masalah apa-apa, udah ditungguin ini sama Pak Mantri. Heeh, udah ngasah gunting itu buat nyunat. Ya Allah, pakai gunting. Iya. Ayah kira pakai inian kampak. Waduh, duh, duh, ngeri bener. Iya, ya. Bukan Po, zaman sekarang mapan nyuntik udah, nyuntik apa namanya sunat pan udah, iya. Iya, nyunat mapan udah inian Po, udah canggih pakai laser Po. Iya, iya tahu deh, iya bingung dah. Pokoknya cariin ya Po ya, kalau ada ya bilangin ya Po ya. Ditungguin sama babenya no, Ya, babenya kalau lewat lagi dah ya Po ya. Ya udah ya Po ya. Ayo dulu nih Po. Iya, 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 Ampun iya. puyeng ayo pala ya. Aduh. Iya Po, ya udah dah, bye bye, hati-hati ya Po ya. 6.5 hours later. Teman-teman, ini saya dengar suara ondel-ondel dari sebelah sana. Jangan-jangan si Entong. Nopan bener pan si Entong lah. Dia jalan sama siapa no? Entong, woi, muter-muter aja dah. Jam ini iya, puyeng. Sini Tong, Tong dicariin emak lu no, malah sama siapa no? Enggak Po, takut Po. Ayo mau Ya disunatin. Allah, Pak, Pak anterin si Entong Pak ke emaknya. Iya, ih, ayo udah mau nganterin dia tadi. Padahal kan kalau disunat enak ya Po ya, dapat duit. Lah, iya, Kali aja ya kecipratan juga ya Po ya. Lumayan Pak dia Pak, buat bagaimana beli sih? toge goreng Pak. Iya Pak, anterin dah Po si Entong ya. Ini tadi ayo temuin di sono tuh lagi ngorek-ngorek comberan Po. Oh ya Allah, kebangetan emang si Entong mah ya. Emang. Orang enak disunat mah kagak sakit, kayak digigit semut doang. Lah Ayo, Tang, iya. kita pulang, Tang. Sana Tang, ikut Empan nah, dianterin nah. Nggak mau, nggak mau. Ya Allah si Entong, ntar dapet duit banyak Tong. Emang iya? Iya, ntar Jamile sawer juga. Iya sih kalau iya, begitu. Makanya nah ikut Empan nah, dianterin ke mak lu nah. Iya tuh, ntar Empo kasih duit juga dah. Abis Empo kasih duit, Empo ini kasih duit ya. Iya, sama aja nah dah. Ayo udah, ayo pulang ya. Iya, cepetan ditungguin. Nggak mau. Ya Allah Tong, tenang aja Tong. Udah digotong aja dah. Udah mendingan si Entong Pak digotong aja nah semuanya nah. Po itu di video ini ya. Iya. Ini Po apa sebelum disunat nih si Entong foto dulu. Si Entong sebelum disunat kita foto ya. Iya, biar ayah semangat ini tuh. Wah, udah gede-gede aja ayah kan. Iya dah, biar ayah semangat. Kalau dipoto Jamile kan nanti ini ya apa namanya dimasukin YouTube ya punya. Iya, ntar ayah masukin YouTube. Ntar ayah suruh orang-orang YouTube pada nyawer ya. Teman-teman pecinta ondel-ondel, nih si Entong mau disunat nih ya. Pada nyawer ya buat Entong ya. Asik kan, kalau makin begitu kan makin banyak duitnya. Ntar ayah makin banyak juga dapetnya ya. Lah, emang yang sunat ya? Sih, Po mau disunat juga, Po. Enggak, mau duitnya doang sih, Po. Ada. Ya udah, ya cepetan foto. Ya udah cepetan. Siap-siap ya. Iya, iya. Dihitung ya, Po ya. Munduran dikit. Po, sini, Po. Iya, munduran semuanya. Ayo teman-teman. Ayo mau disunat nih. Entong mau disunat, ya, Pan. Ya udah sekarang rapi. Yuk. Ampun dah, mau fotonya pada ribet bener. Ya udah. Nah, ya siap-siap ya. Ya hitung. 1, 2, 3. Nah, ya udah pulang. Pulang dah. Ya udah sono. Iya. Iya, dikawal dah. Oh, makasih ya. Iya, sama-sama. Ya udah, Pak, hati-hati di jalan sono anterin Entong. Iya. Wah, jangan lupa datang acara sunatan aye. Iya. Iya. Ada layar tancep, Po, layar tancep. Iya. Nah, begitu dah. Akhirnya teman-teman, si Entong ketemu juga.